Cuando llueve en Allende, no solo cae agua, también cae el riesgo para todos. Calles llenas de baches, asfalto levantado, rejillas destapadas y encharcamientos que parecen trampas invisibles. Basta una lluvia ligera para que un trayecto corto se convierta en una amenaza. Resbalones, derrapes, choques, motociclistas en peligro, peatones atrapados entre charcos y vehículos sin control. Aquí no se trata solo de manejar con cuidado, se trata de que la ciudad debería estar preparada. Mientras los ciudadanos frenan, esquivan y arriesgan la vida, las autoridades parecen frenar, pero las soluciones. No hay mantenimiento real, no hay prevención, no hay corresponsabilidad. Hoy el llamado es doble: a la gente a manejar con extrema precaución bajo la lluvia, y a quienes gobiernan a que hagan su parte antes de que una lluvia más se convierta en tragedia.